Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng. Drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp. Hluôt si klei tĭng mkă kơ măn dliê ti Việt Nam hlăk thŭn 1990. Kluôm ala mâo giăm 2000 drei măn dliê leh anăn 299 êman ƀuôn. Ƀiădah truh ară anei, êpul êman hrŏ kjham adôk mă giăm 150 drei êman dliê leh anăn 45 drei êman ƀuôn. Phŭn mâo bi mkla nik anăn lĕ kyua anôk hdĭp mda wăl dliê kmrơ̆ng hruê ngă leh anăn êman leh sui thŭn lu ngă kơ klei kčeh mđai mơ̆ng êman ƀuôn lu thŭn anei amâo mâo dưi. Khădah knơ̆ng bruă knŭk kna bi mguôp hŏng dŭm knơ̆ng bruă kriê mgang hlô mnơ̆ng dliê ala čar êngao, dŭm pô êman mtrŭt mjhar lu hdră mnêč kñăm bi mlar msĕ mơh kriê dlăng klei suaih pral kơ êman ƀuôn. Ƀiădah truh ară anei ka ƀuh mơh klei tŭ jing. Anei lĕ êman Y-Khun, drei êman tal tlâo mâo mnuih ƀuôn sang ba jao kơ hdră bruă kriê dlăng hlô mnơ̆ng dliê čŏ ă. Leh êgao 30 hruê, yap mơ̆ng leh mâo plăk wĭt hŏng klei hdĭp hlăm dliê. Y-Khun ară anei prŏng êmŏng hĭn, ƀiădah ka juăt mưng mơh hŏng anôk ala hdĭp mrâo. Êgao êbeh 40 thŭn mđăo mhriăm leh anăn hdĭp jưh kơ mnuih, snăn khă leh mâo ba wĭt hdĭp hlăm anôk dliê kmrơ̆ng. Ƀiădah ti bĕ klei hdĭp mrâo kơ Y-Khun jing klei adôk wĭ wư mơh. Từ dao voi Y-Khun là nó cả một cái con vật mà nó gắn bó. Y-Khun anăn lĕ êman hlue mbĭt hŏng kâo lu thŭn leh. Kâo kriê dlăng gơ̆ mơ̆ng phŭn mrâo ba hriê ti anei dôk rŭ ŭ duam. Luč liê hruê mmông ngăn prăk. Hlue si hdră bruă mbĭt. Kâo jao êman Y-Khun pioh êman jĕ hŏng dliê kmrơ̆ng. Brei kơ êman mâo tuôm hŏng anôk dliê jĕ giăm kčeh mđai. Đang sắp dao voi cũng đều là có một cái mong muốn chung là như vậy. Cái vui của tôi mà hạnh phúc của tôi. Klei kâo hơ̆k mơak kơ êman anei anăn lĕ, gơ̆ tlaih hĕ klei ngă bruă suăi, mâo plăk wĭt hŏng lăn dliê kmrơ̆ng. Thì lúc đó thì nó không có cái gì hết. Chỉ nó ăn nó chơi thôi. Amâo mâo mbhă mâo plăk wĭt hŏng dliê. Klei hdĭp msĕ hŏng êman Y-Khun. Êman Ya Tao, sa drei êman khlal tuč ti dưr Tây Nguyên găn gao klei hdĭp hliê hjăn hlăm brô 30 thŭn. Êlâo kơ wĭt hŏng amĭ lăn yang atâo. Thŭn 1990, ama mô̆ blei êman Ya Tao ti kdrêč Ƀuôn Đôn ba wĭt ngă găp hŏng êman knô Bác Som. Ama amĭ blei digơ̆ brei bi jĕ knô ana. Ƀiădah mâo tlâo thŭn ăt ka mâo êđai mơh. Thŭn 1993, êman Bác Som djiê. Yap mơ̆ng anăn êman Ya Tao ñu ênguôt leh anăn amâo mâo čiăng ƀơ̆ng rơ̆k. Và chán ăn. Yap mơ̆ng hruê Amiêt Ksor Čăm, pô êman suôr asei hlăk thŭn 1997, êman Ya Tao hdĭp kniêp hgăm hlăm klei hliê hjăn. Hlŏng truh êdei anăn tlâo thŭn, Ya Tao ăt hlue pô ñu mơh, wĭt hŏng amĭ lăn yang atâo. Msĕ si drei thâo, êman lĕ djuê hlô hdĭp ti dlông rŏng lăn prŏng êdimima hlăm dliê kmrơ̆ng. Gơ̆ amâo mâo ôh roh gah ngă măk ƀai, kyua ai ktang leh anăn knhâo knhăk. Ƀiădah mơ̆ng đưm êlâo mnuih drei thâo klei mđăo, pioh mjuăt dŭm drei êman dliê jhŏng ktang, jing dŭm drei êman ƀuôn ênang, đru hlăm klei hdĭp mda. Ktuê hlue gru hbuê đưm, êman hmar ƀuh hnưm leh anăn mâo dŭm klei đru mguôp prŏng hlăm klei rŭ mdơ̆ng lăn čar leh anăn krơ̆ng lăn čar mơ̆ng djuê ana Việt Nam. Hlăm dua gưl kdơ̆ng mblah roh Prăng leh anăn Mi, êman nanao jing găp hlue mbĭt, đru lĭng kahan leh anăn mnuih ƀuôn sang dŭm tiăng mnơ̆ng ƀơ̆ng, phao ktuang, ba nao ti kdrăn mblah. Đru mguôp kơ klei kdơ̆ng mblah mtlaih êngiê lăn čar mơ̆ng drei hlŏng truh kơ klei mblah dưi knhal tuč. Lăn čar mluh lir sa anăn, dŭm drei êman kbưi hĕ kdrăn mblah, pioh hlue mbĭt hŏng mnuih ƀuôn sang Tây Nguyên, rŭ mkra pưk sang ala ƀuôn. Hlăm dŭm thŭn giăm anei, klei hdĭp ƀrư̆ đĭ kyar, hmei mŏk ƀrư̆ mlih hĕ ai mnuih, ai hlô mnơ̆ng. Êman amâo mâo lŏ ngă bruă suăi mbĭt hŏng mnuih msĕ êlâo. Lŏ jing hĕ ngăn drăp yuôm, ba wĭt prăk kăk kơ pô kiă kriê. Ară anei, êngao kơ bruă ngă yua hlăm dŭm klei ngă yang adiê, klei mơak mnăm huă mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Snăn jih jang êman ƀuôn mâo pô êman ba mŭt hlăm knơ̆ng bruă čhưn dhing pioh ngă bruă dŭ mdiăng mtuê. Ară anei amâo mâo ngă bruă msĕ anei, ti mâo prăk blei mnơ̆ng čiêm kơ êman, gơ̆ čiăng kơ mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng mâo ai. Čiăng kơ êman đup gưt, hmư̆ asăp, mnuih msĕ anăn. Snăn klei hdĭp mơ̆ng hlô mnơ̆ng anei bi găn gao sa gưl bi mđăo hriăm juăt suăi. Kyuadah klă sĭt, êman lĕ sa drei djuê hlô mnơ̆ng prŏng kjhŏng ktang. Snăn amâo mâo ôh hlô mnơ̆ng dliê dưi brei hĕ mnuih đĭ ti dlông rŏng. Čiăng kơ êman dliê hmư̆ klei, mnuih hiu lua mă leh anăn ba bi mđăo êman hlăk gơ̆ mrâo mơ̆ng 3 truh 5 thŭn. Êman leh mâo mă amra brei ư̆ êpa, băk klŏng, kă klei săng đai, čăm biêng, čiăng kơ bi mjuăt gưt asăp mnuih. Găn gao lu mlan, lu thŭn, leh anăn khă leh hmư̆ klei, amâo dlăng msĕ si mnuih hlăm sang, ƀiădah juih msei knur amra hlue mbĭt hŏng klei ngă gưt asăp mơ̆ng sa drei êman ƀuôn. Hŏng sa ƀĕ giêk juih msei ti kngan, pô êman amâodah mgăt êman amra gai kơ hlô mnơ̆ng prŏng anei hmư̆ hlue klei pô. Giê juih anei mâo giê dlông, giê đŭt. Giê đŭt pioh gai kŏ sĭt drei mgăt. Giê dlông arăng dôk kbưi pioh gai kŏ êman sĭt ñu ngă jhŏng. Giê juih msei knur pioh mgăt êman. Sĭt êman ñu mrưh amâo mâo huĭ, amâo mâo hmư̆ asăp, drei yua giê msei knur anei pioh tlŏ hlăm jơ̆ng ti klĭt. Sĭt ruă ñu snăn kơh ñu hmư̆. Hlue si dŭm phung kreh knhâo, sa drei êman hdĭp hlăm anôk dliê kmrơ̆ng leh prŏng khăng mâo 14 mmông hiu êbat ƀơ̆ng rơ̆k mnăm êa. Mnơ̆ng gơ̆ ƀơ̆ng mâo djăp mta rơ̆k, atôk kyâo, agha kyâo leh anăn boh kroh. Sa hruê êman ƀơ̆ng čiăng mdưm hŏng pluh kdrêč êtuh hnơ̆ng asei ktrŏ. Hlăm brô 130 truh 400 ký snăn kơh djăp. Bi hlăm anăn, êman ƀuôn khăng ngă bruă kơ mnuih mơ̆ng 8 mmông aguah truh 4 mmông tlam, snăn kơh lŏ mâo ba tha hiu ƀơ̆ng rơ̆k. Wir dhar hlăm sa anôk leh kiă kriê, mâo kă hŏng klei săng đai, mbĭt hŏng mnĭt mmông mă ƀiă. Êman dleh mâo ai tui duah hlăm klei mnơ̆ng ƀơ̆ng rơ̆k. Tôi dậy bắt đầu chuẩn bị đi voi từ lúc Kâo phŭn mgăt êman hlăk 4 mmông aguah, truh ti wăl čhưn dhing 8 mmông. Leh anăn kâo plăk wĭt mơ̆ng wăl čhưn dhing mơ̆ng 4 mmông tlam truh ti anôk kă êman hlăm brô 7 truh 8 mmông mmăt. Từ 4 giờ tới chỗ cột voi là 5, 6 giờ. Êman dliê mâo knhuah hdĭp anăn lĕ khăng truh 90 kdrêč êtuh mnĭt mmông pioh êrô êbat ƀơ̆ng rơ̆k mnăm êa. 10 kdrêč êtuh ñu jưh mdei, amâo mâo ngă bruă čhưn dhing, ngă bruă kơ mnuih. Amâo djŏ knŏng jing hlô mnơ̆ng tuôm lu klei dleh dlan kyua anôk ala hdĭp mda ƀrư̆ hrô êngă, leh anăn amâo mâo anôk hiu ƀơ̆ng rơ̆k. Êman ƀuôn ară anei lŏ tuôm hŏng lu mta klei huĭ hyưt, phŭn mâo mơ̆ng dŭm klei bi mĭn soh mơ̆ng mnuih drei. Động cơ chặt là để bán đuôi voi. Klei ngă čiăng khăt mă kui êman anăn lĕ pioh čĭ. Kyua klei đăo knang mơ̆ng mnuih anăn lĕ boh krah mlâo kui êman amra ba klei mbhă. Snăn dŭm klei lač anăn khăng ngă truh koh kui êman, tlĕ uă mlai êman. Cũng từ con người mình ra thôi. Tuôm bi mĭn amra ngă lu mta dŭm klei tŭ jăk kơ êman, ƀiădah amiêt đai amâo mâo mđing ôh bruă ngă jăk anăn mơ̆ng pô lŏ ba hĕ klei amâo mâo jăk kơ dŭm drei êman. Lông đuôi voi á. Mlâo kui êman mâo blei êa drao kčĭt mlâo mmuñ kang, pioh kčĭt čiăng kơ gơ̆ siam. Leh kâo brei êman nao mŭt hlăm dliê hiu ƀơ̆ng rơ̆k msĕ anei, snăn phung măk ƀai ñu kguai dlăng. Ñu mŭt hlăm sa blư̆ ñu koh êma ku drei êman. Anăn yơh klei kâo ênguôt hnĭng êdi. Amiêt Phan Đăk Mâo Đai. Ară anei hlăk kriê dlăng čiêm rông Sai Pul mâo kjuh drei êman ti jơ̆ng čư̆ boh tâo êman hlăm kdriêk Đức Trọng, čar Lâm Đồng. Ƀiădah dŭm drei êman hriê hŏng amiêt mâo sơăi klei hnĭng ênguôt. Con đầu tiên á, là mình tiếp nhận của Liên đoàn Sa drei tal êlâo kâo blei mơ̆ng knơ̆ng bi hgŭm bruă siếc Sông Gấm, čar Hải Dương. Hlăk anăn gơ̆ ruă pă ƀĕ jơ̆ng, êkai keh tar asei mlei, snăn gơ̆ amâo mâo dưi mdah siếc ôh. Kyua anăn diñu lŏ jao kơ kâo. Hlăk gơ̆ mdah siếc dôk dơ̆ng ti anôk bê tông, tur msei hlơr, čuh plă jơ̆ng. Sĭt anôk êka ñu kđang, êruê gam ñu hrip ƀơ̆ng êrah, ñu mboh hlŏng brŭ. Thì nó sinh dòi, nó bị ghé lở. Mbĭt hŏng bruă gĭr kyua dŭm klei amâo mâo jăk, ngă hrŏ êngă kơ anôk hdĭp mda, Dŭm drei êman ƀuôn hgao lu thŭn mlan hdĭp mda leh anăn mă bruă mbĭt hŏng anak mnuih. Ƀiădah mơ̆ng êlâo adih hlŏng truh kơ ară anei, pătdah klei hdĭp digơ̆ knŏng jưh knang kơ klei mbha mphai leh anăn klei đĭng kna mơ̆ng mnuih ƀuôn sang hyuôt. Một năm hai lần thì cũng là hai con gà. Sa thŭn mkŏ mjing dua blư̆, ngă yang dua drei mnŭ leh anăn sa drei ŭn. Mnŭ ngă yang kơ atŏ atiêt, ŭn ngă yang kơ êman suaih pral. Pioh hluê mbĭt hŏng mnuih rông êman, yua hlăm klei hdĭp. Đã nuôi voi á, đã gắn bó để phục vụ với cuộc sống. Mâo mkŏ mjing mơ̆ng thŭn 2011, knơ̆ng bruă kriê dlăng mgang êman ƀuôn Đon, hlăk gĭr ktưn kriê dlăng leh anăn tlŏ mdrao dŭm anôk êkei keh kơ dŭm drei êman ƀuôn mâo knơ̆ng bruă kriê dlăng. Jih jang dŭm drei klei tlŏ mdrao mơ̆ng knơ̆ng bruă leh ngă, đa lĕ êman dliê ksŭng hŏng êman ƀuôn. Leh ba mŭt hlăm knơ̆ng bruă, tĭng tlŏ mdrao amra mâo êa drao leh anăn mâo sui ƀiă, dŭm drei êman amra hlao leh anăn ƀơ̆ng mnơ̆ng mseh hđăp. Ƀiădah gơ̆ amâo mâo lŏ suaih pral pioh yua kơ bruă čhưn dhing ôh. Giăm 30 thŭn anei, klei kčĕ mđai mơ̆ng êman ƀuôn Dak Lak pătdah mrô zero. Kyua anôk ala kơ klei bi čê giăm, klei bi dôk knô anam mơ̆ng êman hrŏ êngă. Đa lĕ, leh mâo lu klei gĭr ktưn mơ̆ng dŭm phung drei knhâo hlăm ala čar leh anăn ala čar êngao. Mâo tlâo drei êman ƀuôn mâo êđai hlăm tian, ƀiădah jih tlâo drei êman êđai djiê sơăi. Leh mđai kyua êman ana sui thŭn leh anăn mđai phŭn klei êlâo, ngă kơ êman êđai djiê dăl êwa. Mơ̆ng dŭm klei dleh dlan buih djiê hdĭp, bi pul êman hlăk tuôm. Wăt knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, mnuih ƀuôn sang mbĭt hŏng dŭm phung drei knhâo hlăm ala čar leh anăn ala čar êngao. Hlăk bi đru mbĭt, hlue ngă lu hdrăm mnêč kñăm ba klei suaih pral leh anăn bi mlar sui thŭn hdĭp kơ êman. Yap knŏng ti Dak Lak, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa kčah ênoh prăk hŏng hdră bruă. Đru bruă hlue ngă mlih mrâo klei bi hmô čhưn dhing đĭ êman, pioh ngă klei bi hmô čhưn dhing jĕ giăm hŏng êman hlăm čar. Klei čoh čuăn truh jih mlan 12 thŭn 2026, mra mjưh hlao bruă čhưn dhing đĭ êman. Klei tŭ dưn anăn lĕ, mra bi mlar klei hdĭp sui ƀiă kơ êman sĭt hlue ngă klei bi hmô. Hlăm sa drei êman mâo 14 êklăk prăk sa mlan. Knhăk êman mâo 3 êklăk prăk sa mlan. Leh anăn pô êman 3 êklăk prăk sa mlan. Khădah ya wăt knơ̆ng bruă sang čư̆ êa leh anăn pô êman bi tŭ ư, hlue ngă dŭm hdrăm mnêč kñăm kriê mgang klei tŭ dưn kơ êman. Ƀiădah klei sĭt brei ƀuh ka dưi djăp mơh. Y Khun leh anăn ƀĭng găp ăt dôk guôn dŭm hdră kčah ktang kjăp hĭn mơ̆ng drei. Pioh êdei anăp mlih hĕ knŏng trah dlăng dŭm mta bruă mă mơ̆ng êman hŏng dŭm rup phim hdruôm čih. Digơ̆ lŏ trah dlăng ƀuh klei siam kdrăm kơah mơ̆ng dŭm drei êman krah dliê kmrơ̆ng Tây Nguyên.